Makasih, Bang. Limau Antu Balai Baru, Bang. Undang buka puaso main kini tu, Bang. Selamat datang kami ucapkan, ulah panonton lah banyak datang. Bilo main, Bang? Kurang tahu lo, Bang. Bisuak ado sanak. Kini Lambuang terakhir mah, Bang. Indang Bisati. Di ma tu, Bang? Di Limau Antu, pas Balai Baru, Bang. Lah Buyuang tukang karangnyo, tukang dikie. Oh iyo. Itu tukang dikie tu. Lah Buyuang, Bang. Apak, lupo lo namo apak tu, Bang, yang balakangnyo tu. Ajang tukang dikie. Ah, yo, Pak Ajang, Bang, tukang dikie, Bang. Indang Bukik Malintang lai main sanak. Oh, kini ndak ado doh, Bang. Salam dari Indang Kasian, Bang. Salam baliak, abangku. Di ma tu, Bang? Limau Antu Balai Baru, Kak. Urang ma main ko, Bang? Urang Bisati, Kak. Indang ma ko, Bang? Indang Bisati, kakku, abangku. Salam kenal Indang Guguan Padang Alai. Salam baliak, Bangku, dari Indang Bisati. Awak. Iyo, Bang, soalnyo duo HP, Bang, ah, baco live, Bang, ah. HP duo kami baco live, Bang, ah. Jadi paniang kami, ah. Limo urang baindang ka sanak. Di Limau Antu Balai Baru, abangku. Bisuak indang apo naiak lai, Bang? Bisuak indang, kurang tahu lo, Bang. Beko tanyo yo, Bang, yo, ka panitianyo. Yang ndak tabaco komentar, ulang komentar yo, Bang. Soalnyo kami duo HP kami baco, ah.